Ehón tuñí eén hoiyó de añárar fuain ókkol de asé eçé aiyaré Ingilícoré cíker, Bormísoré forai féler. Yían ki fuaindór hosúri náki mastoror hosúri? Uggúa de asé fua tuáñráre peraivétot aiccé dé, tuñí zudi cúde Ingilíc cíkaiyé dé ói tákile fua íbaré, tuñí zudi cúde Ingilíc cíkaiyé dé ói tákile fua híbaye de asé Ingilíccán cíki faribóu dé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor adoror Rohingya báiyain ókkol, onora beggín ze ziyót asó, híyot mazé aramiyotot asó bóli añí acá gorír. Alhamdulillah, onorar dua borkote añáre Allaye bála raikké. Aijja añára ailé onorar jonnot báili aró onorar muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum, keén asó mor adoror báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Onorá beggúnoré welcome gorá zar, zibá niki añárar RY Facebook page oddo YouTube channel or mazé. Toóu hás gorí aziya de asé añára ekkán topic oré mocora goijjúm, ze topic gán niki becá beci onorálla zoruliya, ze mocora gán niki onorá fúniyaré zoódde tákile oner fuaindólla óiteba, oner ate facór maincólla óiteba, tuáñr community lla de asé hámaka ekkán faida óibo de yían de asé mui acá goróm. Tóile onorá añárar cáñte táko, añára de asé añárar mocoraré cúru gorí. Jonnot bái, ziín añárar Rohingya bái boináin asé, iín Bormattú aiyónor fore English reading or edde speaking oré bicí uza fe gorónor zoriya Englishot mazé ehón añárar Rohingya koum ziín asé iín foreigner or nán ói giyé goi. Same to same, ziín foreigner hoó English speaking, Rohingya ye hílla gorí hoói fare. Hílla becá beci asé añárar Rohingya community r bútore. Kintu main hotá óilde Burmese háñzai félai. Most of añárar Rohingya community r bái boináin de Burmese ore aste aste forai féler. Yíanor sombonde tuñí ki buzó? Becá beci cúkuriya bái Faisal bái, bicí cúndor lage tuáñr topic gán. Añáttu ekkán hotá uçí aiyé dé, uánnúa iskulor mazé fuain za dé, fuain híne ki mastoror hotá fúne, náki mastore fuaindór hotá fúne? Fuainde mastoror hotá fúne. Eé, fuainde mastoror hotá fúne. Ehón tuñí eén hoiyó de añárar fuain ókkol de asé eçé aiyaré Ingilícoré cíker, Bormísoré forai féler. Yían ki fuaindór hosúri náki mastoror hosúri? Uggúa de asé fua tuáñráre peraivétot aiccé dé, tuñí zudi cúde Ingilíc cíkaiyé dé ói tákile fua íbaré, tuñí zudi cúde Ingilíc cíkaiyé dé ói tákile fua híbaye de asé Ingilíccán cíki faribóu dé. Zuicé tuñí zudi cáñte cáñte Bormísó cíkaitá, Bormís hámaka cíki faittó né, cíki faittó né tuñí hoó. Óiteba mastor ókkolóttu ekkán, óiteba tuáñrttu ekkán sual endilla táit fare, fua héte cúde Ingilíc foittó aiccé dé moré dé. Híndilla ekkán sual fottek zonottu mastor ókkolóttu tákit fare. Kintu mui yíanor mazé yían hoóm, fua híba toó fonná foittó tuáñr eçé aiccé, tuáñrttu capacity, tuáñrttu ability yían táa foribóu dé, fua híbaré buzáibolla, ó bái, ó cágirit fua, ó bái, ó mor súñça bái, ó fut, añáráttu cúde Ingilíccán zorulot de noó, añáráttu kiyó zorulot, Bormísó zorulot. Hénkeré zudi híbaré zudi buzáito, fua híbaré zudi buzáito, híbar bafmaré zudi buzáito, añáráttu cúde ki zorulot de noó, Ingilíc zorulot de noó, Bormísó zorulot, hénkeré zudi buzáito bóli, fua híba de asé cúde Ingilíc cíkito náki Bormísó cíkito, hámaka dinigín nocíkito, te dinigín develop óito. Te añára de asé hás gorí mastor ókkol yó kelas gorá baccót beci se English language ore bebohár gorí, ar de asé beca beci Rohingya language bebohár gorí, kintu añára kela language uba kela bebohár nogorí, zibá niki Bormís báca language híba zudi bebohár goré de tákile fuain de asé develop óibo falla. Mor mocora loi aró híddur dóre diri Faisal bái, tuáñrttu aró zudi céri dóre kissú táke de tákile hínan ki gorí de aró, aró keéngorí mane ki gorá za de? Cúkuriya Jonnot bái, kúb cúndor gorí aró explain goijjó. Tobuó arekkán hotá asé de, cúdu mastor ókkolé Bormísoré uza fe gorí aró fuaindór dilot mazé adde fuaindór demakot mazé Bormísoré golai di nofaribó. Báfile sóiyi, añárar Rohingyar ziín miba ókkol asé, itaráttúno Bormísoré uza fe gorá foribó. Asóle Faisal bái, beca beci kúci laiggé tuáñr hotágán. Te hás gorí mui de asé TV t ba kissú boi wagaira, kissú news, héçe de asé ekká dami hotá fúinnom de ki héen hoilé, tuñí hoiyó fán eddóm same. Uggúa fua náki bafmar kulot mazé náki eddók elóm cíke. Añárar fuainde ki añárar bafmattú eddók elóm cíki nofaré, náki nocíka de? Añárar koume ki cíkai nozané dé, náki hénan keén dé? Mui de asé mane híkka deeply nozamór, hoitó sailé dhaári lamba kaháni. Eddók elóm hínin dhoóñr óile aññí zagói néki? Foóibi eçé noforé dhoóñr óiyeré eddók elóm hín foijjé din aññí zigiyói néki? Yíanor sombonde tuñí cúñço mikká gorí cúde ekka gorí hoilé óibo, lamba gorí noó. Foóin leén goitté sailé fua uggúa maar feçottí ónor fúañre fúañre honó fua híba elómdar noó. Fua híba first of all duniyait aiyónor fore maa bafor kissú kissú solasol ókkol fua híba observe goré. Hé solasol híinoré folo gorí aró fua híba híilla bonibár kucíc goré. Zeéñtte fua híba bilkúl súñço táke héeñtte. Fua híba zettór mazé áñçi adde mati fare de héttor ó, hé thaimor mazé fua híba hálka fatala bairé neer. Hé thaimot zaiyóre fua híbaye oinno bairor ziín guragara fuain ókkol asé, ítarar solasoloré observe goré. Híyar fore zaiyóre fua híbaye uitarattú kessú cíke, nizor kessú asé de iínoré estemal gorí aró nizor behavior oré change gorí fele. Mane miyai felai ar ki, miyai fele, há? Miyai fele, bilkúl yó gorí fele. Híyanolla bóli, fua uggúaye maa bafottún eddók elóm cíke, yían añára directly hoói no faijjúm, kiyólla hoitó sailé, cíke thík asé, kintu fua híbaye híinoré forobottí de aró mix gorí fele. Ar thík asé, baf mar kúlottú cíkile, uçé zai arámottún ki ói zagói, mix ói zagói, dhoóñr óite óite íin añzi zagói. Há, dhoóñr óite óite íin añzi zagói. Tóile Faisal bái, beca beci cúkuriya. Añáttu ekkán summa sagai saippá yían hoitó mone hoódde, onorá fuaindóre dase ziddúr faro iddúr cíko, fuaindóre dase bála rasta mazé do, hínti dase bála rasta, bála rastattú dase bála bidda cíki fare fán, héngori aró onorá kucíc goró. Ar Faisal bái, zoise uggúa fuaré zodi bafmattú ziín cíkke, híin zodi rakíto mone hoódde tákile, uggúa bafmattú asé hoddúr mani ki gorá foribó de, fua íbaré hoddúr kontrolot raká foribó de, keéngorí raká foribó de, yían ekká gorí zodi hoói dita, beci bála óito ar ki. Basically, añárar community r mazé fottíek zonor solasol honó ek dilla no. Fottíek zonor fuaindór solasol ek dilla no. Hénolla bóli, zodi cé onorá faro, onorár fuaindóre 5 bosór fura fán, góror bairé neilto no do. Góror bairé neilto doódde óigile onorá maa bafor bútotti, baf báiyainor bútotti honó ekzon fúañre táko. Fua íbar kéladula ziín asé, ín beggín góror bútore goró. Yían muckil honó ham no, yían impossible honó no, possible. 5 bosór fán fua íbaré góror bairé neilto no do. Neilto dileyó maa baf otóba bái honó ekzon fúañre táko. Hé halotot mazé fua híbar behavior maa bafor behavior zendilla, direct híndilla bonit fare. Híndilla bonit fare no, híndilla aññí nize baze lot faiyí de asé. Cótaini naki no faibo de tálla no? Fua híbaye ziín cótaini goríbar accíl, iín ki gorí no faribó? Cótaini iín gorí no faribó. Accá, kómma. Anná utte aiccí ami. Aijjar video óilde eddúr, onorá beggíline video wá cúruttu lóti céc foijjónto saiyó de yíanolla bóli onoráre tehe dilor sáñte cúkuriya. RY page adde RY channel or fúañre asó de yíanolla bóli añárar dilor torfóttin onorálla hámica dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.